Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, perkenalkan nama Teteh Asrifah. Nah, Teteh di sini akan penyuluhan kesehatan yang tentang batuk efektif. Tahu batuk efektif gak? Atau baru dengar? Nah, ini bisa dilihat ya. Nah, bisa dilihat ya ininya. Batuk efektif itu merupakan pengeluaran dahak yang terakumulasi di saluran pernapasan dengan dibatukan dengan benar gitu. Nah, di sini ada tujuan batuk efektif, yaitu membersihkan. Bisa dilihat ya di sini. Nah, tujuan ada gak? Nah, yang pertama itu membebaskan jalan napas dari penumpukan dahak di tenggorokan misalnya. Nah, yang kedua ada mengurangi sesak napas akibat penumpukan dahak itu. Yang ketiga ada meningkatkan volume paru, oksigen ke seluruh tubuh, dan yang terakhir yaitu memfasilitasi pembersih. Nah, indikasi batuk efektif kalau kita asma, itu bisa pakai batuk efektif, cara batuk efektif itu. Nah, bisa kita lihat juga di sini ada alat-alatnya. Alat-alat teknik batuk efektif. Yang pertama itu kita harus ada air hangat sebelum melakukan teknik batuk efektif itu. Kita harus meminum air hangat. Yang kedua yaitu kayak wadah tempat untuk mengeluarkan batuk efektifnya. Yang ketiga ada tisu ya, atau bisa juga sapu tangan. Nah, di sini kita akan melakukan batuk efektif, teknik batuk efektif. Yang pertama kan harus minum air hangat terlebih dahulu. Yang kedua itu kita harus memposisikan duduk dengan benar. Yang ketiga yaitu tarik napas dalam selama 4 kali atau 5 kali contohnya nih. Tarik napas dengan hidung, keluarkan dengan mulut. Ini contohnya. Itu selama 4 kali atau 5 kali gitu. Terus yang ketiga yaitu pada tarikan napas yang ke-5 misalnya, ditahan dulu 2 detik ini. 2 detik dihitung gitu. Dan yang udah ditahan nih napasnya, langsung dibatukan kayak gini. Gitu kan. Ngerti nggak? Nah, yang udah siapa yang mau nyontohin ke depan? Ini nih. Yang pertama itu kita harus minum air hangat dulu kan. Terus tarik nafas bukan selama 3 kali atau 5 kali. Ini. Gitu. Nah, yang tarikan napas yang terakhir ditahan 2 detik atau 1 detik. Langsung ya diginiin. Pas ditahan. Gitu. Cobain ya. Tarik napas 4 kali sampai 5 kali. Ya gitu. Tuh. 2 3 4, 1 kali lagi terus ditahan. 1 2, langsung dibatukan. Tarik napas dulu deh. Langsung. Nah, gitu. Itu 1 kali lagi deh. Cara tadi ulang dulu. Minum air hangat dulu. Tarik napas. Nah, gitu. 1 orang lagi deh. Siapa? Ini mah cuma
nyobain doang, contoh doang, kayak mempraktekkan kalau misalnya kalian kena asma gitu, atau misalnya cobain. Yang pertama itu minum air hangat. Ini contohnya minum air hangat ya, soalnya nggak ada air hangat. Ya udah, tarik nafas 4 kali sampai 5 kali. Tarik, tahan, masuk. Nah gitu. Tapi kalau misalnya agar dahaknya keluar itu batuknya harus keras ya, harus spontan. Nah gitu. Tak jarang dahak. Kalau misalnya kita kan kalau ada dahak mah susah ya, napas juga gitu. Ada yang mau ditanyain nggak? Kan Kak suka ini gini, kalau misalkan batuk, terus kadang suka keluar dahaknya tuh kayak ada yang merah-merah gitu. Terus itu gimana penyebabnya? Kayak ada darah, gak darah. Oh kayaknya mah itu mah ada juga yang berasumsi kayak itu teh apa sih namanya tuh, panas dalam. Ada yang kayak gitu, ada yang berasumsi gitu. Tapi kayaknya mah harus berobat sih kalau misalnya ada darah merah-merah gitu mah. Soalnya takut, itu mah kan dari dalam ya, dari dalam tubuh kita gitu. Berobat atau iya tanyain yang ahlinya sih lebih gitu. Ada yang mau tanyain lagi tentang batuk efektif? Apa udah ngerti nih cara batuk efektif gitu? Udah ya, alhamdulillah. Nah mungkin udah ya. Nah mungkin itu saja yang dapat Teteh sampaikan kepada kalian. Semoga teknik batuk efektif ini bisa diaplikasikan di dalam kehidupan sehari-hari kalian. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.